Komunidade sira iha liña fronteira Oesilo, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, no husi Napan, Distritu Timor Tengah Utara, hato'o agradese ba Governu Timor-Leste no Indonézia, tanba tinan ne'e reativa fali Postu Integradu Oesilo, ho Pos Lintas Batas Negara, PLBN Napan, hodi fasilita movimentu komunidade tama sai, no fasilita mós atividade importasaun no esportasaun. Fatin ne'e mós ami agradese reprezentante husi 18 sukus, ohin ami kontente tanba iha perbatasan ou fronteira Bobometo ho Napan, ohin ita bele selebra ho loke para komunidade husi Napan mós tama iha komunidade, ba Bobometo, ou mós husi Bobometo mós bele mai vizita nia família iha liuliu iha Napan. Durante ne'e se karik seidauk loke, akontese barak liu mak sira liuhusi ilegál. Ne'ebé liuliu mak sira hatama sasán liuhusi ilegál, entaun mosu fali krime. Entaun ami agradese husi liuliu ba komunidade iha perbatasan Napan ho Bobometo, ami agradese tanba ohin bele autoriza batas ne'ebé mak agora daudaun ohin ita bele. Tuir ami-nia observa, tanba durante ne'e komunidade husi liuliu husi Bobometo, se karik sira atu ba vizita sira-nia maluk iha Kefamenanu ou Atambua karik, bele liuhusi Wini mak sira bá. Afinál, distánsia ne'ebé mak besik liuliu fronteira Oesilo ho Napan, Napan ida-ne'e mak sira distánsia ne'e besik hela. Saya rasa ini suatu rahmat yang begitu luar biasa buat masyarakat kita, TTU maupun Oekusi. Kemarin acara adat tanggal 9 itu masyarakat kita dari Ambeno, dari Oesilo dan sekitarnya itu senangnya luar biasa. Mereka bilang, "Ini momen yang kami tunggu-tunggu selama ini. Kami sangat rindu untuk pos perlintasan ini dibuka kembali, karena selama ini kami mau mengadakan interaksi dengan saudara kami di TTU atau NTT pada umumnya, kami mengalami kesulitan karena harus melalui pos Wini yang jauh. Tapi kalau Napan dibuka, maka ini akan lebih memudahkan kami karena dekat, kemudian ongkos, kemudian jarak jangkauannya lebih dekat dan ongkosnya lebih murah." Ya, kita mengharapkan agar pintu perlintasan yang sudah dibuka ini dimanfaatkan secara baik oleh masyarakat. Sekaligus kita sebagai pelaku pejabat pemerintah, kita mengedukasi masyarakat kita masing-masing agar menggunakan pos lintas batas yang ada, jalan-jalan yang ilegal itu diberhentikan sudah. Masing-masing masyarakat yang ingin melintas hendaknya menaati aturan keimigrasian yang ada, silakan mempersiapkan dokumen keimigrasian, dalam ini paspor, dan kita mengharapkan ke depan kalau dapat PLB itu diberlakukan kembali untuk masyarakat kawasan perbatasan radius 5 kilo seperti yang kesepakatan tahun 2003. Kesepakatan bersama antara pemerintah Indonesia dan pemerintah RDTL sejak tahun 2003 itu bahwa untuk radius 5 kilometer dari garis batas, masyarakat melintas untuk membeli kebutuhan mereka atau untuk berinteraksi dengan keluarga hanya menggunakan PLB, pas lintas batas, untuk memudahkan masyarakat kita. Harapan kita ke depan, Timor Leste bisa memperlakukan itu kembali. Kami pada prinsipnya siap. Ami kontente tanba ami ema Oesilo ne'e kontente para aban-bainrua ami atu sai ba sorin Kefa ne'ebá, labele be taka ami, labele be taka dalan, atu be na'i-ulun sira loke be dalan ne'e, ami povu la'o bá mai, bá mai. Husi be Indonézia atu tama mai mós hanesan. Kami sangat bersyukur dan berterima kasih, sangat senang dan bahagia karena kita sudah saling bekerja sama di antara kedua negara ini. Ditutup. Hari ini dibuka kembali dan kami sangat senang dan kami sangat bersyukur dan berterima kasih karena memang hari ini sudah tiba saatnya kita saling bekerja sama antara kedua negara ini. Entretantu, iha loron 10 Abríl nai, Governu Timor-Leste liuhusi Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, Rogério Tiago Lobato, hamutuk ho Vise-Governadór Nusa Tenggara Timur, NTT, Johny Asadoma, ofisialmente reativa hikas atendimentu iha fronteira Postu Integradu Oesilo no Pos Lintas Batas Negara, PLBN, Indonézia, Napan, Distritu Timor Tengah Utara, hodi fasilita movimentu komunidade tama sai no fasilita mós atividade importasaun no esportasaun. Serimónia reativasaun ne'e hahú ho misa agradesimentu tanba Postu Integradu Oesilo ho PLBN Napan, governu nasaun rua deside taka kuaze tinan neen ona, hahú iha 2019 tanba impaktu husi pandemia COVID-19.